Tripura hasteni Tiprasa rok joto thansa wngdi tei ready tongbaidi Tiprasa ni phan phunuknani bagwi. Tiprasa administration bwswk kwrak tei Tiprasa rokni naharmung bwswk wngkha kubui tei naharmung bwswk soi, naharmung bwswk kaham, abo chwng o ha saka chwng abono sign khlai phunuknani bagwi norok joto Tiprasa rok ready tongdi, joto sinai nuknai Tiprasa rok joto thansa wngdi. Tripura hani joto Bangalore, Delhi, Mumbai joto hasteo tongnai Tiprasa rok February ni bising ang bai malaidi, chwng conference khainai all Tripura ni je phatar hasteo tongnai. Tei sara world o Tiprasa ani Labour Monitoring Organization hinwi tongo, International Labour Monitoring Organization hinwi tongo, 100ta organization bisingo abo India ni phatar hasteo kwbangma desh o samung tangnani, samung swrwngnani, samung khainani, tei nini entrepreneur khainani bagwi, sepsapni bagwi Doctor Biswajit bai direct kwrwngdi, je International Labour Monitoring Organization bai direct kwrwngdi, 1 tarikni simi abo norok hotline, norok aro line mannai, je baire bideso samung tangnai, bideso chakri khainani muchungnai, London, America, Singapore, Japan, kwbangma deso pornani, nursing khlainani, doctor pornani, Ukraine o thanani, kwbangma deso thanani bagwi a sepsap tongo. Norok ready tongbaidi, 1 tarik January ni simi public ni bagwi open khai rijaknai tei bwrwi rokni bagwi special helpline bo chwng khulok rwnai, bwrwi bwsa rokni bagwi tamo tamo nang. Hingke bai abswk nok bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak, hingke bai abswk nok thamlai title no kaham khe sai mangnai ba kaham khe buji mankha tini video o hai wngno. Hingke bai abswk tini bagwi belai kheno haino hai chini Tiprasa ni bagwi nai belai kheno kaham eba koktwma kaham nong bagwi nai twi phaijak. Hingke bai abswk nok puila no video siri nugwi bo kaham khe khwnai mankha tei kaham khe nugwi mankha. Tini video bo bai hino. Hingke bai abswk nok tini no video ni kisa nok puila ni simi paithak jora tei kaham khe nai tongdi. Tamni hwnle bai abswk nok bo video ni bisingtwi no buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phani khe bai abswk chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no chengnani bwkhak thanglainai. Hingke bai abswk nok kisa video no puila ni simi paithak jora tei kaham khe nai tongdi. Phani khe bai abswk chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no chengnani bwkhak thanglai phinai. Hingke bai abswk tini video wngkha belai kheno chini Tiprasa ni bagwi nai belai kheno good news kaham eba haino hai koktwma kaham nong bagwi nai twi phaijak. Hingke bai abswk tini video khe obo hai se tamni hwnle bai abswk haino hai chini Sir Biswajit Debbarma haino hai chini Tiprasa rokno haino hai kwrwi borok eba chukya borokno haino hai thangwi nai kami kami o thangwi nai haino hai je bini mantwi bo chubachu khlaikha. Tei hingke bai abswk no puila no video siri nugwi bo kaham khe sai mankha. Hingke tei amoni yagulo bo chini Sir Biswajit Debbarma sakha chini Tiprasa rokno thansa wngna nangnai hinwi. Tei amoni yagulo bo chwng chini Tiprasa thansa wngwi nai haino hai chwng bwskangni salo haino hai yapri kaham khe sewi nai chwng chini Tiprasa no kwrak khainani bagwi nai sakha chini Sir Biswajit Debbarma. Tei amoni yagulo bo sakha chini tei chini phatar hasteo samung khlai tongnai tei sikla sikli tei obo hai rokno bo norok Tripura hasteo phaidi hinwi nai chini Sir Biswajit Debbarma. O phainai mas ni bisingo no haino hai chini Sir Biswajit Debbarma sakha bongno job eba chakri rinani hinwi nai. Hingke bai abswk nok puila no video siri nugwi bo kaham khe sai mankha. Hingke phani bai abswk chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini Sir Biswajit Debbarma ni mapli ni bisingtwi eba khok ni bisingtwi chwng kisa kaham khe nai nalaina tei lukusong tei tabuk tei bosongni mapli ni bisingtwi bo chwng kisa kaham khe kok khwnai nalaina. Hingke bai abswk nok kisa kaham khe khwnai tongdi, tamni hwnle bai abswk nok bo video ni bisingtwi buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phani khe bai abswk chwng bisi kok sana thangliya haino hai chwng chini Sir Biswajit Debbarma ni mapli no chwng kisa kaham khe nai nalaina. Hingke oro khailai sinai. Hingke chwng oro no tat bai ri takmani khwnang simi chengkho. Tei omo hoklaiwi tabuk bongno samani khe wa, wa tei tin. Wa, wa norok ma tannai. Hingke tin painai, pai rohornani bebosta ang khaiyana. Hingke erpore abono kamla tamla niji miliwi okoino ma khlaigrwnai. Khaiwi okoi norokno nini sobam, risa, wasa, aborok je tongma bai ma tagranai puila. Abo to jar jar no tongo. Hingke abo wa rok le ma painai sar wa je nangmani paidi, hingke te khwtwng bwtwng rok hingke tang rohornai. Bwswk abo hisab khailai, hingke norok khorok bwswk rokno. Chwng to. Yang sao tong ri tangnai yak bisala. Hingke je taknai, je taknai, ha? Ani poribar bo phai no masa. Je taknai hingke 15-20 jon apatoto suru khaidi. Jate parani borok bekar tongya twi. Bongno kisa misa jotono no taknai rok chwng beton di tongnai. Beton di tongnai. Hingke abo naikolnai khoroksa bwrwi BA pass ma tongnai. Karon hisab kitab joto system swrwngna nango. Bazar rinai rok phaibai kha. Ang bai ate edit khaina rwngya de bo. Abo ol ni ol. Action khayo. Chwng pura focus direct. Chini sir, maya gwnang sir, phaiwi chawi tong phai chao kha. Chwngno protection ri phaiwi. 60098. Sir, hingkhe haino hai belai khe khakchangma tei hamjakma ma yapharo. Sara Tripura rajyo no mo hai khe berai tongmani yagulo tini bo haino hai tini oro Twikormo hati o eba Twikormo kami o phai sokphaijak. Oroni bisingtwi tamo tamo uansukmung, tamo samung tang bwtang rok naharjak khe kisa sai khwna di sir. Chwng oro Hachukni Khuri sub division, jeta agi Telapara, Telamura hwnwi sub division rok hinjakmani, a mung chwng philkha, kwcham wngwi thaka abo. Hingkhe chini borokni bagwi chwng samung khainani bagwi chini chwng chini sub division da khana nang, district da khana, abo chini bepar. Hingkhe aboni bagwi chwng kaisa samung khaitongni bagwi je divisional kaisa bumung rikha Hachukni Khuri sub division ni bisingtwi o Twikormo kami tini sokphaikha. Hingkhe oro chwng kaisa committee khalaikha, unit kaisa, Twikormo bisingni kaisa unit. Hingkhe chwng daktino January, February ni bisingno oro registration complete wngnai, complete accessible wngnai. Hingkhe chwng 1 tarikho chwng somoi tangjak, sara Tripura hano kwlwi gwlang gwlang khe Tiprasani lama suplana hwnwi 1 tarik January abo chwng jotono naising laijak. Hingkhe aboni bai tini chwng ang je jaga thango, a jaga to samung chwng ma khainai. Aro bason na thangya, eba mukhang phunuknani bo thangya, mukhang nainani bo thangya. Tini oro phaimani chini naharmung khe chini o thansa ni marino chwng systematically planning khai chwng bahai khe bwskang tlang thangman, chwng sal nangman jaga, paphalama jaga, jilik jilik jaga, soi jaga chwng tlang thangman. Hingkhe abono twi chwng oro committee khalaikha, kok chaplaikha, tei Kartik Konna Debbarmani bo hapar rikha chwngno ri taknani tei tatni bagwi, hingkhe chwng tini no abo joto kisu complete khainai, hingkhe abo khwnani simi borok chengnai ri taknarok, hingkhe chwng tabuk mo fill up khaimani yagulo chwng aro twrwk twrwk thanglainai. Sir, hingkhe lukurokno bo hai hingkhe sara Tripura Tiprasa rokno je yak bai yak romwi himnani ba kwbangma bwskango yapri rwnani bagwi bo hai message rok tongnai sir. Tripura hasteni Tiprasa rok joto thansa wngdi tei ready tongbaidi Tiprasani phan phunuknani bagwi. Tiprasa administration bwswk kwrak tei Tiprasa rokni naharmung bwswk wngkha kubui tei naharmung bwswk soi, naharmung bwswk kaham, abo chwng o ha saka chwng abono sign khlai phunuknani bagwi norok joto Tiprasa rok ready tongdi, joto sinai nuknai Tiprasa rok joto thansa wngdi, Tripura hani joto Bangalore, Delhi, Mumbai joto hasteo tongnai Tiprasa rok February ni bising ang bai malaidi, chwng conference khainai all Tripura ni je phatar hasteo tongnai tei sara world o Tiprasa ani Labour Monitoring Organization hinwi tongo, International Labour Monitoring Organization hinwi tongo, 100 ta organization bisingo abo India ni phatar hasteo kwbangma desh o samung tangnani, samung swrwngnani, samung khainani, tei nini entrepreneur khainani bagwi, sepsapni bagwi Doctor Biswajit bai direct kwrwngdi, je International Labour Monitoring Organization bai direct kwrwngdi, 1 tarikni simi abo norok hotline, norok aro line mannai, je baire bideso samung tangnai, bideso chakri khainani muchungnai, London, America, Singapore, Japan, kwbangma deso pornani, nursing khlainani, doctor pornani, Ukraine o thanani, kwbangma desh o thanani bagwi a sep sap tongo. Norok ready tongbaidi, 1 tarik January ni simi public ni bagwi open khai rijaknai tei bwrwi rokni bagwi special helpline bo chwng khulok rwnai, bwrwi bwsa rokni bagwi tamo tamo nang, pregnant problem, kwbangma problem, bwrwi rokni bagwi joto dhoroner problem tongma abo rwjaknai. Tei sak naiphang khainani bagwi desh bidesh o Vellore, AIIMS, bibhinno jaga sori naijaknani bagwi assistant nango, nini support nango, aboni bagwi bo chwng helpline khulok rijaknai, direct communication khaidi, norokno aro rohorjaknai. Ei tei joto Tiprasa 15 lokho borok norok 1000 rang riwi norok 1 tarik ni simi registration start ma khainai compulsory. 18 bosor ni simi 60 bosor jora je Tiprasa tongnai rok norok 1000 rang mari riwi registration mai khainai. A 1000 rang mari baino nok huk rijaknai, gari rijaknai, rubber smoky ni house khainani bagwi loan rijaknai, rubber kai rijaknai, ban thai rijaknai, joto kisu Tiprasani joto nangma chwng khai rijaknai. Abo nongno loan hisabe rijaknai, loan recover ma khainai. Tiprasa bank 1 tarikh no release khaijaknai, Tiprasa bank, BSBC bank 1 tarikh ni simi operation full fledged khaijaknai. Norok jotono ready tongbaidi, Tiprasa joto hataio no obo branch tongnai. Protiti unit, protiti kamio. Aboni bagwino chwng protiti VC-o no 5 theke 10 jon educated borok nango. O educated borok rok protiti VC-o chwng je jaga committee khai kwlango, a committee bai direct kwrwngdi. 5 bosor, 5 mas nongno norok bo training purpose o, training ni time o norok beton manglak. 5 mas ni pore government je beton rio, aswkno norok beton mannai. Hambai. Hambai, khulumkha.